ქუმორთქუა: მა ვორექ ლილე ქებურია, რუო წანერი. მა ასე ვთქუაქ ლაშა გახარიას ლერს, ოდა ბადე. ა ოჭუმარეს ეს გილახე, ა ონჯუას მილაღური, სკან ოსქვებურქ ვამოთქუნი, კოჩქ თაშ მუჭო ელაფხური. ვართ მასქურო ეჩმოშურქ, ქიგნოირქიე თიმასი, სქან ურგუშო მითუთ, თაშა მუ მეუღუ კუმასი. ნარღიშ ყას გილაყორუქ, პირსელიში მუ მოჯგუა, გინაყია სამარგალო ჯგირობუას უქუჩხუა. ირკოჩიშ მენძელი რექ, გონჯღორუს უმარუა, ჭყოლირ გულიშ რეცელი რექ, ურუ ცურუს უარუა. კანს წურგილეფ ვამკოროწ, ჩხორო რე ვარ ვითორ ჩხორო, ნამუთ გურშენ მოფუცუნი, მეუჯანუქ ვითორ ჩხომო. ათ ვარენო ქოფკითხეთა, ქიგლურ ქიგლებრანთირუქ, ოშქიანა მიფრიმარა, ნამთინიშა ვამთირუქ.